Selamünaleyküm. Beyler. Kayıttayım, paylaşayım mı? Reis ne yapıyorsun? Kim o? O da çekiyor. Oğlum kaskıma vuruyorsun lan. Bir şey yapıyor manipüle. Ne diyorlar lan buna? Manipüle mi ne lan bu? Aç kanka, aç, sesi aç ya. Paylaşayım mı sizi? Paylaşın. Tamam reisim. Abi makine efsane. Oyna baba, oyna. Tedavi ediyor bizi bak. Ne yapıyorsun? İyi, ne yapayım, dolanıyoruz ya. Tanıdım ya. Oğlum gözlerden tanıdım lan. Gel. He? Paylaşırım abi, ayıp ediyor. Tamam, görüşürüz. Lan dövüşmeyin lan.